Allah ya Nabi salam ya Rasul salam ya Habib Allahumma sholli wa sallim wa kepada Al-Mukarram Bapak Ustadz Ali Mujib dengan segala hormat, waktu dan tempat kami persilahkan. Semoga Bapak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وقال المؤلف رحمه الله ونفعنا به وفي علومه وأمدنا بأسراره وأعد علينا ببركته. يا الله نسألك علما من عندك وفهما من عندك وبركة من عندك والسلامة من عندك آمين يا رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fil khabari lan iku ing dalem hadis. Inna fil jannati utawi mubtada muakhar saka fil khabari. Inna fil jannati satemene ing dalem swarga apa baban ana lawang. Yuqalu kang den juluki lahu ketewe bab apa ar-rayyanu lawang ar-rayyan. Yadkhulu bakal mlebu minhu sangka bab sapa as-shaimuna wong kang poso kabeh. Yaumal Jum'ati ing dalem dina Jumat.
la yadkhulu rabisa manjing minhu sangka bab sapa hadun wong suwiji ghairuhum ingkang sakliyane ghairuhum kang sakliyane imun atau imin. Fa idza dakhalu mongko nalikane manjing sapa iminan ughliqa mongko den kancing utawa den kunci apa bab sehingga falam yadkhul mongko ora bakal manjing minhu sangka bab sapa hadun wong suwiji. Wa filan iku ing dalem khabar aidan halimale inna fil jannati satemene ing dalem swarga apa baban ana lawang yuqalu kang den juluki la kedhe bab apa ad-duha aran pintu duha. Fa idza kana mongko nalikane ana apa yaumul kiamati dina kiamat yunadi mongko undang-undang sapa munadin wong kang undang-undang. Pangundange ngeten alladzina kanu yudimuna salatat duha. Aena iku ing dalem endi alladzina utahe wong akeh kanu kang ana sapa alladzina ana iku yudimuna padha nglanggengake sapa alladzina salatat duha ing salat duha. Hadza utawi iki bab iku bab hukum lawang sira kabeh. Fadkhulu monggo mlebu sira kabeh ing hadzal bab. Wa filan kun dalam khabar aidan halimale fil jannati ing dalam swarga fil jannati iku ing dalam swarga babun utawi ana lawang yuqalu kang den juluki la kedue bab al farahu pintu farah la yadkhulu bakal manjing utawa bakal mlebu minhu sangka bab utawa nggih minhu sangka bab sapa illa mufarrihun kejaba wong kang bungahake asibiyana ing bocah-bocah. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah, alhamdulillah wa syukurillah pada pagi yang cerah, pagi yang penuh berkah, pagi yang penuh rahmat Allah subhanahu wa ta'ala yang selalu dan selalu terus menerus secara kontinu mencurahkan rahmat taufik nikmat hidayah lengkap beserta inayahnya kepada kita yang tanpa ada hentinya. Dan Allah selalu memberikan yang terbaik pada hambanya yang menunjukkan bahwa Allah selalu mengingat hambanya. Justru kitalah yang melupakan khaliknya. Terbukti pada pagi hari ini kita semua dikumpulkan di majelis yang mulia, yaitu Majelis Taklim Hasanah on Air dalam rangka ngaji bareng kitab Hidayatul Hidayah yang mudah-mudahan Allah mencatatnya sebagai amal hasanah kula panjenengan benjang wonten yaumil kiamah, dan mudah-mudahan Allah menjadikan sebuah sabab musababipun sedaya ingkang kula nyuwun hajataken baik hajat dunya tuwin hajat akhirat dipun ijabah dipun ridani karena Allah Subhanahu wa taala barokah anggen kula panjenengan terus menghadiri kajian Hidayatul Hidayah pada pagi hari ini. Amin amin ya rabbal alamin. Indonesia diguncang gempa 5,8 magnitudo yang mengguncang Gunung Kidul Jogja pada hari ini, pagi ini sekitar jam 5:15 pagi telah mengguncang Indonesia sampai ke Tulungagung, walaupun sarekan kemawon, tapi yang paling banter ada di Gunung Kidul Yogyakarta ya. Mudah-mudahan sedaya pun paring ana keselamatan, pun paring ana Indonesia sedang dilanda COVID-19 yang sangat-sangat mengkhawatirkan juga di Indonesia. Utamanya di DKI Jakarta, Jawa Tengah, Jawa Barat, dan juga Jawa Timur, mungkin tertinggi di Madiun, mungkin Madiun, Magetan, Surabaya juga tertinggi. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan keselamatan untuk kita semua
beserta keluarga kula panjenengan yang ada di Indonesia nggih Bu nggih. Amin amin ya rabbal alamin. Ya Rabbal alamin. Dimanapun Anda berada, apapun aktivitasnya, untuk Jawa Timur tertinggi Madiun beberapa hari yang lalu tercatat 11.000 lebih dari Kabupaten Madiun, Magetan juga ada. Untuk Tulungagung yang terpapar sekitar 30 berapa gitu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kita melanjutkan adabus syam yang pada kali ini kita berbicara tentang berdasar hadis tentang adabus syam. Wa fil khabar inna fil jannati baban yuqalu lahu ar-rayyan yadkhulu minhu shaimun yaumal jum'ah la yadkhulu min ahadun ghairuhum fa idza dakhalu ughliqa falam yadkhulu minhu ahadun. Dalam satu hadis dipun sampaikan bahwa Allah Subhanahu wa taala dalam surga menciptakan pintu. Inna fil jannati, sesungguhnya dalam surga ada pintu surga yang diberi nama Babur Royan. Di situ yadkhulu minhu as-shaimuna yaumal jum'ah, yaitu orang-orang yang akan masuk pada pintu yang disebut dengan Babur Royan, yaitu orang-orang yang puasa pada hari Jumat, dalam tanda kutip digandengi dino Kemis utawa digandengi karo dino Sabtu. Kalau baginda Nabi melaksanakan puasa Jumat, Senin puasa, Kamis puasa, ditambah dengan hari Jumat, karena dimakruhkan ya. Bukan haram tapi makruh ketika ada orang mengifratkan atau menyendirikan puasa yang namanya hari Jumat saja. Maka yang dikehendaki mungkin dalam hadis ini orang-orang yang akan dipanggil masuk surga dengan pintu royan, mereka yang mungkin puasa Senin Kamis ditambah dengan hari Jumatnya. Sampai dipundawahkan la yadkhulu min wahadun ghairuhum, sampai dipundawahkan tak ada satupun yang masuk ke pintu itu selain mereka orang-orang yang puasa hari Jumat. Kenapa demikian? Ya, karena faidah dakhalu ughliqa. Faidah dakhalu ughliqa falam yadkhulu min ahadin. Karena ketika orang-orang yang berpuasa hari Jumat itu sudah masuk ke pintu royan, maka pintu royan akan terkunci. Karena terkunci, tak satu pun orang bisa masuk kepada pintu royan. Mengkhususan khosah, terkhusus bagi orang-orang yang mampu untuk puasa hari Jumat, mungkin dalam tanda kutip di sini yang menggandengkan dengan puasa sebelumnya hari Jumat atau sesudahnya hari Jumat. Karena kita tahu di bab-bab saum yang lain bahwa puasa hari Jumat saja hukumnya makruh. Sehingga ketika disampaikan shaimuna yaumal jum'ah, berarti orang-orang yang menggandengkan puasa Senin Kamis kali Jumat. Punya kelebihan pintu surga yang disebut dengan Babur Royan. Sampai dipundawahkan tak satu pun orang yang bisa masuk di situ kecuali mereka-mereka yang mempunyai amalan berupa puasa. Dalam riwayat lain dipundawahkan wa fi aidan inna fil jannati baban yuqalu ad-duha, ada nanti di surga ada namanya pintu duha. Fa idza kana yaumul qiyamati yunadi munadin ainal ladzina kanu yutimuna sholata duha. Maka di hari kiamat nanti ada malaikat yang memanggil-manggil, di mana wahai orang-orang yang sholat duha, kemana kalian orang-orang yang sholat duha? Silahkan masuk kepada pintu surga yang disebut dengan pintu duha. Ada babukum, ini pintu kalian. Faidah dakhaluhu, faidah dakhalu nalika lebu sapa faidah dakhalu lebu yuti sapa dimang faidah dakhalu
salat duha ya. Orang-orang yang salat duha ing hadal bab masuk wa fihi aidan fil jannati babun yuqalu al farah, ada pintu yang dengan pintu farah, pintu kebahagiaan, pintu kebungan. La yadkhulu minhu illa mufarrikhus sibyan, tidak bisa masuk ke pintu farah kecuali orang-orang yang bisa membahagiakan anak-anak, utamanya anak-anak yatim. Walhasil anakullaman walhasil lan utawi hasile iku anakullaman sak temene saben-saben wong aksara kang ngekehake sapa man nauan ing macem minal ibadah khusus mongko den tentokaken sapa man bi babin kelawan lawang yunasi kang mantesi apa babu ing man yunadi undang-undang minhu yunada bakal den undang sapa man minhu sangka bab jazaan krobi wales wifakon kang nocoki. Kesimpulannya adalah sesungguhnya setiap orang yang memperbanyak jenis-jenis ibadah, sesungguhnya orang-orang yang memperbanyak macam-macamnya ibadah, maka Allah akan menentukan sebuah pintu yang sepadan, pintu yang menisbatkan dirinya, yang di situ akan manggil-manggil namanya jazaan bifakon, sebagai piwales dan sebagai hal yang mencocokkan atas jerik payah sampean. Wis to kapan macam ibadah apa ae ditandangi, wis to ada ketentuan nanti dalam satu pintu yang akan menjadi sebuah balasan atas setiap apapun jenis-jenis ibadah yang kita lakukan. Lane ojo mek satu jenis wiritan tok ya dibarengi tolabul ilmi. Wa kullu man an utai saben-saben wong yajtami kang ngumpulake sapa man wa kullu man an utai saben-saben wong yajtami kang kumpul lagu dimanapa al amalu amal dijami'i anu itu atlan sekabehane wernane taat yudha mongko bakal den undang sapa min jamil abwab sangka sekabehane pira-pira lawan ala sabil takrim ing dalan mulyaake. Akan tetapi waktu khulu lan utai mlebune iku layakun ora ana apa dukhul ila min babin wahid kecuali dari satu pintu wa babul amal alladzi kang yakunu ana apa alladzi iku golaba kaprah apa alladzi alaihi ing atase man. Ini maksudnya barang siapapun orangnya yang mengumpulkan amal dengan macam-macamnya jenis taat. Awang suli, siapapun orang yang mengumpulkan amal dengan bermacam jenis taatnya, maka dia akan dipanggil dari segala arah pintu-pintu tersebut. Kene lo Pak, sampean rene lo, sampean rene lo, sampean rene lo Bu. Dari pintu royan nyelok sampean rene lo Bu. Pintu duha nyeluk sampean rene Bu, soalnya jenengan nandangi poso, nandangi duha, nandangi tahajud. Semua pintu-pintu yang disediakan oleh orang-orang yang punya amalan khos-khos niki semua memanggil kula jenengan. Tapi memanggilnya bukan untuk kita suruh masuk karena akeh amal kula jenengan. Memanggilnya pintu-pintu surga takriman karena untuk memuliakan saja. Karena Anda juga terdaftar sebagai pelanggeng sholat duha, karena juga Anda pelanggeng bungah no bocah cilik, Anda pelanggeng melaksanakan sholat duha, sholat tahajud, Anda pelanggeng melaksanakan puasa, maka pintu-pintu yang disediakan oleh orang-orang itu memanggil kita. Tapi bukan semuanya akan dimasuki, betul. Memanggil dia bukan untuk menjadi masuk, betul. Tapi memanggilnya karena pintu-pintu itu muliakan. Kenapa? Karena yang akan Anda masuki, yang akan kita masuki adalah amal yang mana paling banyak kita jalani. Mulane dawuh teng mriki pundi wau bahwa layakunu illa min babil wahidin wa huwa babil amal. Kita orang yang banyak jenis amalannya, yo ngaji, yo wiritan, yo sholat duha,
ya bunga cah cilik, ya poso. Kan banyak amalan yang dijanjikan dengan satu-satu, dengan masing-masing satu pintu. Sehingga pintu-pintu itu tetap memanggil kita, walaupun pintu itu tahu bahwa kita tidak akan masuk ke sana, tapi tetap memanggil. Nah, kenapa dia tetap memanggil? Ikraman wa ta'ziman. Karena dengan tujuan memuliakan arkobe sampean yo tahu mlebu ning kene. Maka dia hanya masuk namanya babul amal. Disimpelkan babul amal yang bagaimana allati yakunu ghalaba alaih. Karpen di amal sing paling jenengan condongi di antara yang lain, itulah nanti pintu amal yang akan panjenengan masuki. Liya-liyane tetap manggil, ya. Liya-liyane tetap memanggil, tapi memanggil ya bukan disuruh masuk lagi ini, mboten. Karena pintu-pintu lain pun tahu bahwa jenengan karena banyaknya amal yang dikumpulkan nalika on air ngendi, karena dimudawamahkan sampai ke omah. Orang mek nalika on air kok semangat bareng pulang terus rasa semangat ya sese maning lah kayak. Di wis ngeten lek pun di istiqomah akan wonten ngriko. Biasane mulih ya tetep iso istiqomah, tapi yo karek wonge. Dan ning kono iso istiqomah ning omah kok ora ya memang karek wonge, tapi ngenten malah luwih istiqomah malih. Amalan-amalannya maksudnya lek ngajine ngoten ya mesti beda. Lek ngajine mesti beda ning omah karo ning Taiwan. Nah, maksudnya amalan-amalan yang dewan jusnya lah, tahajudnya lah, baca surah-surah ininya lah dan seterusnya itu akan dibawa pulang sampai ke Indonesia nggih. Jadi mana-mana amal yang paling Anda condongi artinya paling banyak Anda lakukan, disitulah pintu amal yang akan kita masuki. Maka pintu-pintu lain tetap memanggil, tapi memanggilnya bukan untuk suruh masuk, tapi hanya sekedar takriman wa ta'ziman, hanya sekedar memuliakan dan mengagungkan. Wa'lam ngerti sira ana istihbab shaum sak temene wa'laman warosir anak istihbab saumi sak temene endi mangko ilang ya Allah wong tua ibu ilang-ilang kitabe endi wa'lam warosir anak istihbab saumi sak temene nyunahake puasa iku ya ta'akadu dadi kukuh apa istihbab fil ayami ing dalam propro dino al-fadilati kang utama. Ketahuilah bahwa mensunahkan puasa yang dikukuhkan itu pada hari-hari yang utama. Adapun wa fawadilul ayami ba'duha yujadu fi kulli sanah. Adapun hari-hari yang utama sebagian dari fawadilul ayyam yujadu fi kulli sanah yujadu dan temu apa ba'duha iku fi kulli sanatin ing dalam saben-saben tahun. Sunah-sunah puasa yang dikukuhkan itu pada hari-hari yang utama. Lah hari-hari utama itu sebagian dari hari utama ditemukan dalam setiap tahun. 1 tahun sekali itu juga ada namanya Ayamul Fadilah, Yaumul Fadilah. Jadi kita berpuasa yang tahunan pun ada Ayamul Fadilah. Wa ba'duha yujadu fi kulli syahrin, sebagian dari Ayamul Fadilah ditemukan dalam setiap bulannya. Wa ba'duha fi kulli usbu'in, sebagian dari fawadilul ayyam itu ditemukan dalam seminggu dalam seminggunya. Jadi saben seminggu ya ono Ayamul Fadilah. 1 bulan juga ada Ayamul Fadilah, per tahunan pun juga ada Ayamul Fadilah. Maka disunahkan puasa yang dikukuhkan itu pada hari-hari yang diutamakan. Adapun hari-hari yang diutamakan ada kalanya hari-hari yang diutamakan dengan secara tahunan. Ada yang ditentukan, ada yang diutamakan secara bulanan. Ada yang ditentukan secara mingguan. Jadi masing-masing mingguan, antara mingguan, bulanan, tahunan itu memang ada hari-hari yang kita memang sangat dianjurkan untuk berpuasa. Wa amal ayyamul fadilati wa amal ayyamul dino al fadilatu kang utama
Adapun hari-hari yang utama allati kang tujadan temu ku allati fi kulli sanatin ing dalam saben tahun iku allati ayam syahidat kang nyekseni apa baru hadis bisyarafiha kelawan mulyane ayam wa fatiha lan keutamaane ayam wa bijaza latisab lan kelawan adwi ganjaran ai kasrati sakai ganjaran fi siyami ing dalem mosone ayam badha ayam Ramadan ing dalem sore dina Ramadan fa huwa yaum Arafah. Mana Ustaz hari-hari utama, hari-hari fadailul ayyam yang disunahkan untuk dikukuhkan dalam muakatkan dalam puasa yang ditemukan dalam setiap tahunnya selain Ramadan ada. Ramadan kan ini wajib, jadi orang ketung sing dihitung bahwa istihbabus saum sunai poso berarti mengkecualikan Ramadan. Kalau Ramadan mah harga mati Bu, tidak boleh ditawar lagi, gelem ra gelem poso, ra gelem yo bayar utang, ra gelem yo bayar kafarat dan seterusnya. Ini yang dibicarakan dalam kita melaksanakan adabus siyam yang disampaikan dalam hadis-hadis yang sahih bahwa istihbabus saum al-muakkad itu dalam tahunan ditemukan selain Ramadan adalah yaum Arafah. Yaum Arafah niki puasa yang luar biasa. Yaum Arafah wa yaum Arafah iku tasiul Dzulhijjah tanggal 9 Dzulhijjah. Fayusanu mongko den sunatake posamu masani Arafah li ghairil hajj kedue liyane wong sing haji. Bagi kula sampean sing tanggal 9 Dzulhijjah ning Taiwan utawa ning Indonesia utawa ning Hong Kong utawa ning Korea utawa ning Malaysia dan seterusnya, kecuali mereka yang ibadah haji, mereka disunahkan untuk berpuasa. Terus yang haji bagaimana Ustaz? Wa amal haju, anapun orang yang melaksanakan haji, fayusallu fitratun, disunahkan baginya untuk mokel dalam arti tidak berpuasa. Adapun wasaumuhu, adapun posone wong sing haji, iku khilaful aula nulayani kautaman. Khilaful aula ki yo piye nggih cara bahasane sak ndure sak ngesore makruh. Khilaful aula cara wong desa ra ilok. Cara wong desa ra pantes. Mongko ning gone wukuf iki kepanasan kok sampean kok poso. Maka bagaimana yang disunnah, yang dianjurkan, yang dikukuhkan untuk berpuasa mereka yang ada di luar orang-orang yang melaksanakan ibadah haji itu disunahkan pada tanggal 9 Dzulhijjah yang disebut dengan Yaum Arafah. Makanya orang-orang selain orang-orang NU itu biasanya hanya mengambil ayyamul fadilah fi sanah itu hanya tanggal 9 Dzulhijjah, dia tidak mau puasa yang namanya Yaum Tarwiyah, okay, yang jatuh pada tanggal 8 Dzulhijjah. Lah kita orang NU ini dianjurkan untuk jangan hanya sehari saja puasanya, tapi digandengkan dengan apa? Yaumu Tarwiyah. Karena di Dzulhijjah itu ada 2 hari yang namanya Yaumu Tarwiyah tanggal 8 Dzulhijjah, kemudian ada yang tanggal 9 namanya Yaumu Arafah, tanggal 10 namanya Yaumun Nahar, tanggal 11, 12, 13 namanya Ayyamut Tasyrik, yang bagi mereka yang puasa tahunan diharamkan untuk berpuasa dalam setahun hanya 5 hari. Sinten-sinten sing poso dalail utawa poso riyadhah tahunan iku gelem ra gelem kudu leren 5 dina. Yaiku riyaya Idul Fitri, riyaya Idul Adha, kemudian tambah Ayyamut Tasyrik, as-salasah, dina tasyrik sing ana 3. Yang hari tasyrik itu masih diperbolehkan untuk menyembelih kurban. Okay. Jadi kalau ayam musak niku hukumnya makruh berpuasa, bukan haram. Tapi yang pasti dalam kitabnya Abu Suja, kitab Takrib, yang diharamkan puasa hanya 5 hari. Itu okay. Lah saniki mboten enten yaum musak. Lembian yaum musak niku dina sing kira-kira iki wayahe poso urung niku yaum musak.
iki poso borong masuk Ramadan borong lah. Sekarang tidak ada yang musak karena puasa yang jatuh pada hari kapan ditentukan oleh Menteri Agama. Di situ ditentukan hari 1 Ramadan jatuh pada tanggal lah. Wis ora ning ragu lagi, artinya boleh tetap berpuasa pada tanggal 30 Syaban, tetap berpuasa lah. Biyen ya duwe makruh, soalnya urung-urung samuke wis poso wong iki ragu, maka dinamakan yaumus syak. Hanya itu makruh. Nah sekarang tidak ada yang musak. Wong hari ini saja sudah ditentukan wong sakit pinter wong dunya niku puasa jatuh pada tanggal ini lah, melalui Ru'yatul Hilal kan sudah jelas bahwa jatuhnya hari esok, ya itu sudah pasti. Maka di tanggal 30 Syaban pun boten enten yaumus syak malih. Makanya Anda itu puasa hukumnya makruh. Tapi bagi mereka yang punya pengadatan tidak ada hukum makruh sama sekali. Sekalipun setelah 15 Syaban mereka yang punya kebiasaan puasa Senin, wal Kamis, wal Jumat itu boleh lanjut, atau orang-orang yang puasa tahunan tidak ada masalah bagi mereka lah. Di sini memang ada hari-hari istimewa di bulan Dzulhijjah itu. Ada yang mutarwiyah di mana Nabi Ibrahim sedang ditagih oleh Allah melalui mimpinya dengan bahasa Aufi binazrik, penuhilah dengan nazarmu. Wahai Ibrahim, penuhilah nazarmu, namanya yaumut tarwiyah. Di mimpi yang pertama dia bingung, aminal malaikah aminas syaiton. Apakah ini mimpi dari malaikat atau dari syaitan ini? Apakah dari Allah atau bisian iblis ini? Mosok on boleh anak benah apa orang lali lek Nabi Ibrahim nate supoto utawa nate sumpah sakit nalikane ditakoni karo wong-wong digumuni karo wong-wong digumuni ngene. Ya Allah Pak Ibrahim, sampean iku lho kok iso korban bentaun wedhus 1000. Sapi 500, unta 300, bentahun kok saged jenengan iku Pak Ibrahim. Apa kata Ibrahim? Kata Ibrahim nggih. Amin. Nggih, nanti. Jadi Ibrahim tuh jawab ngeten, yo alah yu, apa tak ngomong on air lek nyauri yo ngene. Walah yu aja meneh kok mek sapi 500, unta 300, wedhus 1000 yu. Upama aku duwe anak tak korbanno yu. Upama aku duwe anak tak korbanno lek terai oleh korbanno. Nah, ucapan ini muncul ketika baginda Nabi Ibrahim memang dereng kagungan putra. Soalnya mendangu lesimat tapi dereng kagungan putra. Jadi enteng muni ngono kuwi enteng. Lan awake terus belajar, Bu. Iyalah awake rong duwe iki omong sak omong peralah ngono iki. Nek ora sugih gampang lho sampean. Ndelok sugih ora gelem korban. Lah dhewe karo sugih ya meneng ae. Ngono kuwi biasa. Wong lek urung tau ngenggoni, biasane seolah-olah sesuatu itu gampang. Ya urung tau ngenggoni ndek marah ora. Jadi ustaz kok ngono, wong aku ustaz ngono, ala ya mbok-mbokane. Ya karena kita belum berposisi seperti itu, mungkin kita tidak tahu bagaimana lah posisi orang itu ketika orang sedang menempati posisi, mungkin perasaannya berbeda jauh dengan orang yang tidak menempati posisi itu. Ngoten iki lho. Ya Nabi Ibrahim yang menilah yo upama aku duwe anak kok kon boleh korban tak korban yo aja kok mek sapi 500 unta 300 wedhus 1000 jenenge anak tak boleh. Dan Nabi Ibrahim samuni ngoten iki gara-gara dereng gadah putra. Akhirnya diganjar putra Allah jenenge Ismail sekitar usia 9 tahun, wakil 13 tahun baru ada perintah untuk menyembelih putra. Di tanggal 8 Dzulhijjah beliaunya ditagih Gusti Allah aufi binazrik. Akhirnya nggih bingung deh. Nah, setelah bingung di tanggal 9 mimpi yang sama rupa dawa aufi binazrik, maka disitulah dinamakan Yaum Arafah. Beliau tahu bahwa ini mimpi Allah Subhanahu wa taala, sehingga orang-orang mencatat puasa yang Bu Ejidan dimut nggih, Bu Ejidan. Monggo yang baru bergabung dimut.
Sampun Pak. Suaranya hilang. Bismillahirrahmanirrahim. Maka dari tahunan yang disebut dengan fadilatul ayyam utawi ayyamul fadilah, dalam satu tahun ada yang namanya Yaumu Arafah, yaitu Arafah yang sangat disunahkan bagi mereka yang tidak melaksanakan ibadah haji. Sunnah untuk berpuasa karpet jo sampai raposo ngoten lho Bu. Jo sampai poso wonten Yaum Arafah ketika tidak ada uzur atau tidak ada halangan yang memperbolehkan kita tidak puasa. Bagi yang haji bagaimana? Bagi yang haji fayusannu lahu fitrah. Bagi orang yang haji disunahkan justru tidak puasa. Sunai wong sing haji raposo. Adapun ketika mereka berpuasa maka bukan lagi hukum makruh atau haram, tapi khilaful aula nulayani keutamaan. Yo aku rasa poso masih haji lho nggih. Wong namanya khilaful aula. Khilaful aula itu orang wong Jawa yo ra elok. Nyapa lho mak ora oleh, ora elok ya ora elok. Nyapa lho ora elok makan ditakon nek wong tak saiki. Lah saiki bahasa ra elok niku mboten tak payu, Bu. Karena tak ciri-ciri pada takon. Nyapa lho ora elok, ora oleh ya ora oleh. Lah bocah cilik kula mbiyen diomongi ora elok, ora oleh mangan butru le. Nyapa lho mak ora mangan butru ra elok. Ya wis ngono ki tok. Jenenge bocah ya semanut ae cah cilikan kula mbiyen. Tapi saiki ya takon-takon. Apa masalahnya, Pak? Apa masalahnya, Mas? Kok ndak boleh makan butru? Jare wong mbiyen nek mangan butru gawene sok dilore ning mburi. Ya biyen mah, delok ki nggone ning mburi. Marai goblok, mangan dek marai goblok jare wong mbiyen. Ya mung ra elak yo modele ngoten. Lah khilaful aula niku ngoten niku. Lah ngono piye Pak? Ya lek ngono upama wae iso diganjar iso haji, ya ora usah poso. Wong sunahnya tidak puasa. Upama poso khilaful aula. Ingkana lamun ana sapa haji, sapa wong sing haji, iku yasilu tumeka sapa haji Arafatan dina Arafah nahar dalam dina rino. Apabila dia sampai di Arafahnya itu di siang hari, maka tidak boleh berpuasa. Tapi fa'ingkana mongko lamun haji ku yasilu tumeka sapa haji ing Arafah lailatan ing dalem wengi atasi akan kaping 9 ya fala karahata wala khilaful aula. Wala fala karahata wala khilaful aula. Ora ono kamekruan lan ya ora ono nulayani keutamaan udah dia malam hari. Wa huwa utawi yaum Arafah iku afdalul ayyam luweh utama-utamane pira-pira dina. Li anna saumahu krana satune masane Arafah iku yo kafir bisa nglebur apa saum Arafah sanataini ing 2 taun minas saghair sangka dosa-dosa cilik. Ngene kadang-kadang wong-wong sing kepinteran iki yo muni lah kok penak men lho poso sedina kok mlebu 2 taun. Iku lak karepmu logikamu. Tapi lek kula mumpun kitab-kitab yang karangan Imam Ghazali, kula tidak ada ragu sama sekali. Walaupun contohnya dalam kitab Ihya itu nyarai ngesore ini. Oh, apa diteliti hasil doi kabeh. Imam Ghazali dianggap orang itu sama buka kitab Ihya, sama dulu kitab Ihya. Engkau kapan orang keterangan kitab Ihya ngesore hadis doi kabeh. Bareng diteliti oleh seorang ahli hadis di Timur Tengah sana. 90 dalam kitab Ihya Ulumuddin dinyatakan sahih menurut penelitiannya. Lalu yang ngomong piye to wong-wong. Tapi kitab dasarnya Imam Ghazali wis tau. Manut Imam Ghazali, orang yang terkenal betul ahli surganya. Ora nggih ketika Imam Ghazali tasik dari lahir dunya, Kanjeng Nabi Isra wal Mi'raj sampun panggil Imam Ghazali sampai ditutul boyo nalika perdebatan panas karo Nabi Musa. Akhirnya Imam Ghazali lahir
sedherek metu toy ana kedudul napa tongkate Kanjeng Nabi nalika ngeling nembah Imam Ghazali nalika berdebat karo Nabi Musa alaihissalam krana ngetes omongé Nabi tau dawuh ulama ummati kan Nabi Bani Israil. Ulama umat kuwi punya kapasitas, punya kuantitas, punya kualitas sebagaimana Nabi Bani Israil. Nah, Nabi Musa kan yo gayane takon, "Mak, kowe kok iso muni-muni ulama ummati kan Nabi Bani Israil?" Iki jane piye to? Akhire karo Mbah Musa, nah Imam Ghazali diuji ternyata memiliki kepandaian yang sama seperti seperti Nabi Musa. Ketika Nabi Musa takon jenengmu sapa? Dijawab jenengku iki bapakku iki anake iki desaku nang kene. Dibantah karo Mbah Musa, jareke iku pinter. Dari takone jenengmu sapa? Aku ora takon bapakmu, ora takon negaramu. Diwalik karo Nabi Musa. Alah sakaro Nabi Ghazali. Alah sampean iki Mbah Musa. Ditakoni Gusti Allah, sing mbok cekel apa sa? Nyekel maksudnya tongkat ya muni ae, iki tongkat dagene kok muni. Iki tongkat ngopi rambanan, jamu ngopi wedhus. Lah kok muni ngono. Disitulah Nabi Musa tahu oh ya berarti pecahi pinter tenan. Makanya cocok kata Rasulullah ulama ummati Nabi Bani Israil. Sehingga itu Imam Ghazali pasti jauh-jauh pun bisa dipertanggungjawabkan atau maksudnya. Wa yaum Asyura yang kedua, puasa tahunan yang disebut Ayyamul Fadhail, yaum Asyura. Wa yaum Asyura, apa sapa yaum Arafah? Yaum Asyura alan 10 Asyura. Lafaz Asyura bil maddi kan juga cemat Asyura. Wa qad yuqsaru lan terkadang den ringkes apa diringkes apa Asyura, dicendekno apa Asyura. Wa huwa utawi Asyura iku ngasirul Muharram tanggal 10 Muharram. Lah nyapa kok Asyura? Iya, karena banyaknya kejadian-kejadian yang terjadi pada tanggal 10 Asyura. 10 Ngasir, 10 dina sasi Syura. Maka dikumpulkan menjadi Asyura. Karena setiap tanggal 10 Syura itu pasti ada kejadian-kejadian istimewa. Mulane sampai dijadikan hari yang bersejarah diarani Yaum Asyura, sampai banyak amalan-amalan yang harus dikerjakan pada tanggal 10 Muharram karena ada hari istimewa. Lah ora poso sampai neng kono termasuk amalan-amalan sing Yaum Asyura di antaranya ya poso seperti yang diterangkan Nadham dalam kitab Buhiyatul Mustarsidin. Itu ada Nadham yang menerangkan bagaimana amalan apa saja yang harus dilakukan pada 10 Muharram. Di antaranya ada 13 atau 12 itu saya agak lupa. Itu nanti kalau kita punya kalian malih. Di antaranya ada puasa Yaum Asyura. Jadi puasa-puasa yang disunahkan dalam proses tahunan di antaranya Yaum Arafah, yang kedua Yaum Asyura. Kenapa Asyura? Jamak so ngasirun. Dan nyapa ngasirun? Iya, setiap tanggal 10 Gusti Allah eneng. Damel gunung, damel langit, damel bumi, damel dunya nyelametaken Nabi Yunus saka iwak. Nyelametaken napa tobaté Nabi Adam ya dina 10 Asyura. Sehingga dikumpulkan setiap kejadian-kejadian yang terjadi pada tanggal 10 Asyura itu dikumpulno akhirnya malih Asyura. Oh ya ngasirun ning kono. Yaumun asir dino yang ke-10 sangka bulan Muharram. Tapi disebut Asyura. Fa inna saumahu mongko sak temene masane yaum Asyura iku yukafir bisa nglebur apa saumahu asanata ing setahun almadiyata ingkang wis liwat. Poso 10 Syura iku iso nglebur dosa setahun. Wal musrul awal lan tanggal 10 kang awal min Dzulhijjah disangka min Dzulhijjah wulan Dzulhijjah. Wa fil khabar dalam hadis ma min ayamin ora ono utawi saking dina ma min yaumi amamin ayamil amali ora ono saking dina ning ngamal fihinna ing dalem ayam iku afdhalul utama. Tidak
wa uhibbulan demenake wa ahabbalan demenake ilallah maring Allah. Tidak ada hari-harinya ngamal dari hari itu yang lebih utama dan lebih dicintai oleh Allah Azza wa Jalla min ayami asyri Dzulhijjah saking dina 10 Dzulhijjah. Inna sauma yaumin saat temene poso sedina minhu sangka asri Dzulhijjah sampai tanggal 10 iku ya dilumbandingi apa sauma yaumin siama sanaten ing bandingi poso setahun wa qiyamu lailatin utawi ibadah wengine minhu sangka asri Dzulhijjah iku ya dilumbandingi apa iku ya dilumbandingi apa kiamu lailatin kiamatul qadri bandingi ing ibadah wong ngene malam Lailatul Qadar sampai kaya ngono wal ngusrul awal 10 kang awal nang Muharram saka bulan Muharram wa fil khabar dalam bulan khabar wa fil khabar hadis afdalus siyam utama-utamane poso ba'da Ramadan ing dalem Ramadan iku syahrullah bulan Allah al-Muharram kang dimulyakake di bulan Suro. Wa afdhalus shalat utama-utamane salat badal fardhu dinten saus salat fardu iku salatul lail salat wengi. Sebaik-baik salat setelah yang diwajibkan Allah, artinya yang disunahkan adalah salatul lail. Salat di waktu malam. Nah, salat malam ini juga harus kita ketahui. Kalau orang salat tahajud pasti qiyamul lail. Tapi kalau qiyamul lail belum tentu tahajud. Berdasarkan dengan apa Ustaz? Berdasarkan dengan setiap sholat yang dikerjakan setelah sholatul isya. Tapi kalau kiai saya, setelah ditambahkan setelah ba'diyatul isya. Jadi guru kula ya sampean kula sholat malam tapi ora ba'diyatul isya apa? Nah, caranya kita memang setiap sholat yang dikerjakan setelah sholat isya itu disebut qiyamul lail. Nah, tapi kula niku nate mboten ba'diyatul isya langsung sholat hajat. Wes dalam rangka qiyamul lail ngoten mawon. Itu disindir karo kiai kula. Lah bocah-bocah saiki iki anu ta Ustaz. Nang wong qiyamul lail tapi ora ba'diyatul isya. Ya ora sempurna qiyamul lail lek ora barengi karo ba'diyatul isya dhisik ngoten lho. Karena qiyamul lail belum tentu tahajud tapi kalau tahajud pasti qiyamul lail. Mulane salat-salat yang dianggap utama setelah fardu adalah salatul lail. Wa dzalika lan utawi mengkono-mengkono bundi salatul lail binisbati kelawan ben bangsake li gori Arafah maring yani Arafah wa binisbati ben bangsake li gori salat rawatib maring yang salat rawatib puasa berikutnya warojab wasaban puasa tahunan yang dimuliakan poso Rejab lan poso Syaban wa karohalan makruhake sahabat anna ayu soma yang toten posoni apa rojab kulluhu ya sekabeh rojab. Di sebagian sahabat memakruhkan puasa rojab dengan keseluruhan 30 dina makruh dari sebagian para sahabat. Hatta la yudohi sehingga ora den serupake di syahr Ramadan apa som rojab di syahr Ramadan lan poso Ramadan ben ta kaya poso Ramadan. Wakan ana sapa Rasulullah kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku yuksiru ngekake sapa Nabi sauma Syaban ing dalam poso bulan Syaban. Hatta yazunna sehingga nyono apa ana sak temene Nabi iku fi Ramadan ing dalam Ramadan sampai dianggap Nabi puasa Ramadan. Wa fil khabar dalam hadis idza kana nalikane ana apa nisfu separuh min Sabana songan Saban wala sauma hatta Ramadan. Nah niki laes separuh napa nggih iki sing diomongne niku lho. Wa fil dalam hadis lain idza kana padha ana Nabi puasa Saban dikehno sampai dianggap Nabi seolah-olah sudah masuk Ramadan.
Berarti kan Nabi poso teko tanggal 30 Rajab berarti sampai apa Saban sampai dianggap apa? Dianggap Ramadan karo wong. Nah, mungkin Kanjeng Nabi hari-harinya puasa. Mendelok. Mungkin Nabi hari-harinya puasa walaupun yang tampak di kita Nabi puasanya Senin kalau Kamis karo Jumat hari-harinya. Nah, mungkin Nabi pada waktu itu mungkin menjalankan puasa tahunan. Nah, mungkin saja mendelok. Dan puasa tahun kan tidak ada masalah sekalipun setelah nisfu Sa'ban artinya masuk pada tanggal 16 Sa'ban kan tidak ada masalah bagi orang yang punya pengadatan puasa tahunan, tidak ada masalah. Sing masalah lah kalau sampean ra tahu tahunnya poso, lah setelah 16 Sa'ban lekas-lekas poso, itu makruh dan barang. Tapi lah nyaur Ramadan, bareng nyaur Ramadan utang wajib anggar. Tapi aku kebangetan sampai teko separuh Sa'ban lagi lekas Ramadan grimik ya jan kebangetan. Diutang karo Gusti Allah mundur-mundur kok era. Mbok yo ndang-ndang utang karo Gusti. Oh, mosok wae tempo arep kental lagi krim-krim nyarutang Gusti. Lah tanggal piro iki? Kalih dasa Roma Saban wah kurang ajar. Yo nyarutang ya kalau digremeng sampean. Nggih, pilih ndi itu? Nyarutang digremeng apa nyarutang ora digremeng? Biasanya nyarutang digremengi biasanya nyaure cepet apa telat. Nyaure telat. Yo benar telat kok. 10 Saban lagi klinik-klinik itu tang piro lho yo. Lho aku di Ramadan kayak hatu pitung dino yo. Kurang tak sahur timbang bayar pidiah aku tak nyaur yo apa-apa tapi karo dikete Gusti Allah. Tak mau nyaur kasep yo digedeng mesti enggak. Tapi enggak apa-apa andai jenengan mengkodok Ramadan di tanggal nisfu Sa'ban ke atas. Ngoten lho Bu. Lah disinilah Nabi sampai disangka puasa Ramadan. Dalam keterangan lain wayu rohun apa kabar indakan anusus min sabana fala sauma ora lek poso iku maujud kata Ramadan sing dan Ramadan. Ternyata ini kalau kitab niku. Ada dalam hadis lain ketika sudah masuk tanggal 16 maka dari bulan Sa'ban maka tidak boleh puasa hingga masuknya bulan Ramadan. Nah, malam nisfu Sa'ban tanggal 15 tasih asal kami disunahkan di sini. Wa saumul ashuril muharram lan poso bulan-bulan sing dimulyakaken minal fadhail sangka pira-pira kautaman. Di annaha satemene asharul haram iku awqatun waqtu fadilatun kang waya utawi awqatul fadilah iku Dzul Qa'dah, Dzul Hijjah, wal Muharram, war Rajab iku sing dimulyakno. Tapi wahdar lan Warojab wahidun siji fardun yo izin. Wa utawi wahid iku rojab sing dhewe karepe wahidun sing dhewe iki rojab. Ya. Bu Mimi dimut ya Bu Mimi. Bu Mimi. Ampun Bapak. Nggih. Jadi Dzul Qa'dah kirat selo, Dzul Hijjah besar, Muharram surawi telune gandeng sing dhewe Rajab bawa Rajab. Wa salah satu lan utawi telu. Wa salah satu suratin lan utawi telu runtute. Ngeten wa salah satu nek ana syaratun runtut ai mutatabiatun nuli-nuli. Bahwa utawi salah satun iku albaqi kang keri karepe ya Dzul Qa'dah, Dzul Hijjah Muharram. Wa hadhil ayyam lan utawi iki dina al-fadilah tukang utama fi sanati ing dalam setahun. Wa hadhil ayyam al-fadilah iku fi sanati ing dalam setahun. Wa afdaluha utawi utama-utamane ayyamus saba saumus suasana disaumi krana poso ba'da Ramadhana ing dalem sasa Ramadan al Muharram kang den mulyakake summa Rajaba monggon lan Rajab summal hujjatu madul hijjah summal qa'datu monidul qa'dah summa Sa'bana monggon li Sa'ban wa nadha malam nadha makus wal bujarimi tartibal afdaliyat ing urut-urutane dina-dina kang utama fis suhuri ing dalem bulan min bahar Rajas sangka bahar Rajas.
Faqala dawu sapa Bu Jeremy ya rajizam bil laumi fi musalladi wa afdalu suri bil itlaqi sahrus siyami fahuwa dusibaki fa syahru rabbina huwal muharramu farajahu fal hujjatul mu'azzamu faqadatun faqadatun ya niki faqadatun qa'iduhu sa'banu wa kullu ja'a bihil bayanu. Ini Pak Harojas ini orang kena syukur lagu ini dibakar tawil ya mboten dadi, dibakar baset ya ora dadi, bakal kamil ya ora dadi. Maksud terangno ning kene Pak Harojas di sini belajar ilmu arut itu ya penting ya ora belajar ilmu arut ya ora dosa. Tapi lek ketetok nadom-nadom ngene iki mesti iso muni lek belajar arut. Dan wa afdalu suhur lan utawi utamane wulan bil itlaqi kelawan mutlak iku syahrus siyami bulan Ramadan atau bulan poso. Fa huwa utawi syahrus siyam iku sibaken kang duweni balapan maring kebagusan. Dino-dino sing kita harus berlomba-lomba untuk mendapatkan kebaikan. Fasyahru rabbina mongko utawi bulane pangeran kita wa ya sarabina al muharramu kang den mukarramake kang den mulyakake. Farajabu mongko nuli bulan Rajab. Fal hujjatu mongko nuli Dzulhijjah al mu'azzamu kang den bungake. Faqadatu mongko nuli bulan Dzulqa'dah. Qaiduhu iku ya Dzulqa'dah Sya'banu bulan Sya'ban wa kullu lan utawi saben-saben suhur iku ja'a teka bihi kelawan apa albayanu penjelasan utawa keterangane. Setiap bulannya itu ada penjelasan. Ini yang disebut dengan ayyamul fadilah fi kulli sanah. Eling-eling ayyamul fadilah fi kulli sanah ning kono wong-wong sing padha duwe adab nandangi gelem nandani poso. Maknane dituduhno wong nek beradab karo Gusti Allah diparing urip tahun-tahun ngono Bu. Setahun-setahun diparing urip mangan ya wareg. Kepinginan ya dikabulne ya mosok to. Ana dina-dina sing Allah memuliakan kok kula sampean gak melok mulyakno. Lah kebacut to sampean. Padha karo ngoten niku lho maknane. Dadi diomongno adabus saum iki dina-dina sing memang dimulyakno kalih Allah. Lho Allah saja memuliakan hari itu kok. Kita sebagai hamba Allah kenapa enggak ikut memuliakan? Berarti kan ketara oleh sampean karo kula gak seneng karo Allah. Makanya kemarin saya sampaikan toh yang akan kita lanjutkan nanti siang di Aula Hasanah On Air bahwa ternyata kita harus mencintai orang-orang yang seperti ini. Kita punya kewajiban orang-orang yang pernah menjadi pendosa namun diterima oleh Allah taubatnya, maka kita manusia lain punya 4 kewajiban untuk dilakukan kepada orang-orang yang pernah menjadi pendosa tapi diampuni oleh Allah. Nah, tandanya kan jelas kemarin ya. Ada alamat bahwa orang itu diampuni Allah, ada alamat bahwa mereka taubatnya diterima Allah, sehingga wajib bagi manusia lain untuk 4 hal terhadap orang-orang yang mendapatkan tanda-tanda taubatnya diterima oleh Allah yang akan kita bahas nanti di acara haul di keluarga sinten kabupaten tos dereng dugi undangan teng kula nggih. Nah di sini ya masa oleh kula sampean iki Allah ngajar 1 tahun ini ada hari-hari yang dimuliakan ya mosok lek jenenge wong duwe adab, mosok jenenge wong duwe tata krama, kok gak melok-melok apa sing dimulyakno Allah. Padahal lek kula sampean seneng karo Allah berarti kudu melok seneng nyang apa sing disenengi Gusti
Allah. Atau lebih maknanya menyimpulkan adabiahnya di situ. Ya, menyimpulkan adabiah di situ. Ya. Wa amal ayyamul fadilati allati takarrara fi syahrin wa awalu syahrin wa awsatu akhiruhu wallahu a'lam bishawab. Ya. Seperti yang kita kaji pada pagi hari ini, mudah-mudahan bermanfaat dan barokah untuk kita semua yang berkenan hadir di aula Hasan aula pada ini. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi kiram wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ila hadratin sayyidina Nabi Bahagirin Siddiq radhiyallahu anhu samaina Hamzah bin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wa samaina Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhahu wa radhiyallahu anhu samaina Sayyidina Hasan wa Sayyidina Husain radhiyallahu anhu wa samaina Sayyidina Hamzah radhiyallahu anhu min usulihim wa furu'ihim wa man intasaba ilaihim lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wasmaila hadratin Babanjal wasmaila hadrat sultanil awliya Syekh Muhyiddin Syamsul Qadir Jilani qaddasallahu sirrah. Wasmaila hadratin Syahran bin Abdul Razak Syekh Salam Syamsul Baidawi Syekh Khudari Malang Banggar. Wasmaila hadratin Syekh Sufyan Junaid al-Baghdadi. Wasmaila hadrat Jami'ah Imam bin Mustahidin. Wasmaila hadrat Jami'ah Auliya Ilahi Tisafi Indonesia. Wasmaila Jami'ah Auliya Ilahi Qudabi Sabah. Wasmaila hadrat Syekhina Masyikhina wa jami' ustadina wa ustadi ustadina wa jami' dalamidina wa jami' man lahu haqqun alaina wa nakhusu ala silsilah tariqah sadariyah wa qala subhanahu wa ta'ala sadisa imam ba'u dan subhandi min usulihim wa furu'ihim wa man intasaba ilaihim lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wasmaila hadrati ruhi wa dengan sakit nggih Ibu Darton yang sakit gigi, Bu Mustiem Bapak Muhammad Zainuddin, Ibu Lilik Sujiati, Ferry Mudianto, Anita Susana, Bu Maryam yang kritis, Uwas Waskinah, Bu Suparmi yang sedang di ICU ya, Bu Tuminah binti Sopingun, Hendri Kencana, Dian Saputra binti Suyitno, Ibu Sulasmi, Bu Sutiningsih, Bapak Sumoloso, Bapak Kasim, Bu Nining, Bu Raswati, Bu Surati yang positif corona ya. Mugi-mugi Allah ngapura segala kelepatane, paring ketabahan, kesabaran, keikhlasan. Dan mudah-mudahan Allah berkenan untuk mengangkat penyakitnya ya. Lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Ila hadrat ruhi wa jasadi Pak Jumadi sekeluarga yang perjalanan ke Kalimantan ya, keselamatan.
Adik Aji Diwantoro, semoga dilembutkan hatinya. Nggih, nika tak omongne nggih, cara melembutkan hati dengan bersedekah atas namakan orangnya. Mas Diki Novri Hartono, semoga dilembutkan hatinya. Yang ada masalah keluarga, Bapak Milan sekeluarga, Bu Misyati sekeluarga, Fitria Nur Azizah yang PKL ya, keselamatan. Tinggal meninggal dunia ila arwahi Bapak Bahron yang 1000 harinya, Bu Umayyah yang hal kedua, Bapak Darno Suwito meninggal tadi malam, Mbah Sairah mendak setunggal, Bu Nyai Sulaimah yang 7 harinya, Rizki Maulana Allah maghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'afanhum Allahumma la tahrimna ajram nahtina ba'dahum maghfirana walahum lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillah hadrati ruhi wa jasadi jamaah hasanah on air khususnya umumnya yang tergabung di Aula Hasanah pada pagi hari ini dimanapun Anda berada, apapun aktivitasnya, mugi sedaya tansah mangke kesehatan, keselamatan kawilujungan, anggenipun sami nyambut damel, mboten mangke sakit, mboten harap menapa, sedaya saged wangsul warga kanthi kawulan sadal afiat ngidang ilmu, ngidang rezeki ingkang kathah ingkang barokah, manfaatnya akhirat hadirin keluarga yang sakinah mawaddah rahmah. Lahadirin hadirin putra putri kula panjenengan dimanapun berada, apapun aktivitasnya, mugi-mugi putra putri dalam keadaan yang segala afiat dan mudahkan seurusane, dipun ringanaken sebebane, dipun ijabah ingkang cita-citane, lan mugi tasanduri ingkang sesuai dari walidina wa walidikum warhamhum kama rabbawna shighara ila hadratina adam wa ummina hawa jamil akhirat musallin wal awliya wasyuhada wassalihin wassahabati wa tabi'in wal ulama ila amilin wa musyrifin adifin wa jamil malikatil muqarrabin summa ila hadrun nabiyil khadir wa ila Dawud Sulaiman alaihi wassalam min usulihim wa furuhim wa man intasaba ilaihim lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين حمدا نائمين حمدا شاكرين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma ya Allah yassir lana umurana ma'a rahadini qulubina wa abdanina wassalamati wal afiyati fid dinina wa dunyana wa kun lana sahiban fi safarina ya Allah wa kun lana fi safarina ya Allah wa kun lana sahiban fi safarina ya Allah wa khalifatan fi ahlina wa khalifatan Allahumma inna nas'aluka imanan wa qalban khashi'a wa lisanan dzakira wa badanan ala bala'i sabira wa waladan shalihan wa waladan shalihan Allah wasalihan wa ilman nafi'an wa amalan maqbula wa rizqan thayyiban mubarakah wa umran tawila bil husnil khatimah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqin Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Ikum hajat dunya hajat akhirat lahumul fatihah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mohon satu Fatihah nggih, ini nusul niki untuk warga Mbak Sasa nggih, Raden Samba Dipati Aulia yang terkena Covid. Mudah Allah angkat penyakitnya nggih. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Walangge hendak malih Ibu Hajah Murni ya, kita periksa ke rumah sakit mugi paringi sehat penyakitipun. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya, maka langsung mantan mungkin ada 1/4 pertanyaan bila wonten ya, nak mboten nggih dipun tutup mawon dengan doa kafatul majelis. Ya, maka kira-kira ngapunten akhir kalam. Assalamualaikum